Oke guys, wah, hari ini kita tebang sengon besar banget ini guys. Wah, wih, seleketot. Hey guys, dialog syuting. Hmm. Priming ya, jis. Ini dodos modelnya, dodos. Mana? Yang gitu kena gelem. Iya, bisa apa-apa. Ini pengetapan kayu besar harus perlu Lumayan. ekstra permainan.
Alhamdulillah. Oke guys, wah udah rubuh, wah mantep banget iki. Pangar ngangkas 2 meter. Swidak kayak lebih banget. Keluaran kah? Jangan ngangkat kayak enggak sampai kancang asam. Kayak itu 4.500.000 kayak. Nak ngetok mana lah, main gitu. Nah, semeter sudah temen ya. Iya, Bi. Oke. Biar kurang main di sini. Itu lho napa mengisar apa ya? Siswan kata orang. Ora. Enggak kai. Koel ini. Iya. Oke guys, langsung cepat guys, mantep banget.